Chief Executive Member ka KHDC uba PNCM menta kasi ka arpsaw tarik unaitung araja arpsaw lalit penjureb ya ka jinglong jingman jong ka District Council Court apo nongstan ya ka belas dangman pentre ka menta la ka tu kan nisnam ha ka te ka jingjureb na kalyang uba PNCM ula shim jingkenru ya ki babon ki benta knang banang penbet penbiang shushu ya ki jingdon kam bar banang penklanru ya ki jing pentre kam ha ka te ka Kashari Ula ang kumbalong menta kila don hadu palat arspa teli ki mukotduma bakatega Kashari kala shim hapo nongston ki bayadei bat ki civil and criminal case. Ula ang ru bakatega Kashari kadon ya ka kong vi maule kum ka magistrate badda ka jingdon jong ka Kashari ha ki district kanyarap shibun bat pynstet ya ki mukotduma ki badon hapo ki district. Ha kate kasi le don langru ikong SB Latma ibade I judge jok KHDC ikong V Maule first class magistrate uba MG Nongse superintendent of professional tax Nongston ki officer na ka law department bat kibe Judge dong ka kasi la tumas sa council kong Latma yung officer din na po law department njuro na po CB iwan kana ne po Nongston na benda bang judi peki jindon kam yung kapur bapinun juga tax ni sampai TV by kapur ke jumnya hangnya ka function na sama jar koi alin bagla oh ini magistrate aman lagi district important baru mga supo menta na I kong ni magistrate kami ba ikes ko yung aspata manne kabut perde lagu ngunu ya pansin ya aku absolutely is jika jumat yang dia kalau nak beritaban, jika jingdon kam, jika di kam ratri kam, kapur room, berkiwe. Kumjuru aja ini berki nongsoi, jingdon kam di ban kam tentang susu hendak, nang bahkan pensuk nak tentang kapur, kumjuru negara tax kita. Jingdon kam baru berhai kan ini kompon, nama jingdon kam penhang nang bahkan Kapan suka ini, nanti